KSA long live. Long live, long live. Student unity long live. Long live, long live. Student unity long live. Long live, long live. KSA long live. Long live, long live. KSA Hidipi Head Branch pen nelitum chepatirpi ponlo cleanliness drive lapen drugs awareness ke athipi en ponlo. Lasi ilitum jongsi chepangthir ponpe pulo tangte mathing pangthir abang dolang, bang ahem pen ke hem abang si nangpangthir abang avelo. Lasi nelitum chepangthir ponlo la Boyar Committee pen danglo lapen social worker kedo-an atum nangcherap chetudun pensi laso asai pachun ponlo lapen school student kedo-an Hidipi High School pen 9, 10 atum nangcherapdun ringtilo lapen kepan angton dolo dak kadokave klemdam rapet atum aphan la chorolo lapen keklem chepaduk atum aphan an aphanta me aphrangsi kero pilo lapen nelitum drugs awareness pute itum jongsi pi ponpe pute pi abang avelo lapen dak methang adim jongsi drugs kechophai atum ta dolo, laso along pakomji aphan nelitum awareness tame chipi ponlo lapen ansose kemesenji aphan keklem kedamji along la drugs kechot aphan tame keton kelang tame doponpo dak Hidipi area an lapen school along tame, LP school along mo kedam pam heta tar tame ningjelo, LP school along kevisitji along la EM sir Surjya Rongphar lapen dak social worker do-an atum tame la school visitji along dorde po philong nangcherapdun petji aphansi choningrilo, so dak klem ponpo laso asai abang lapen drugs awareness haihui tame keton lang pado ponpo dak along topa avedetji aphan abang klem ponpo, lasi neli lamthe ington ingkolo kar. Ladak KSA Longkho dak Hidipi Head Branch pen kedengpon cleanliness drive mate la pangthir labangso asai kedengpon amei along neliphan ahoklo, abini sarpo hisap nangdap ponlo. Lasi laso along neli thanji lahenlo, lasi labangso cleanliness drive mate la pangthir asai kedengpon la neli ulo. Lake ilitum labangso asai kedengpon abangke la keso un-e longlok na. Ilitum jongsi keso un-e longlok pulote anke ajat le do tame thang kali ta avelo. Sodak pulote hem sok sang, mane tangka poisa serup do tame pulang langding an. Sitame ilitum jongsi okpran mesen pulote avedet asong tame churi charlan ba klem kali tame klem thek. Lasi laso okpran kemesenji aphan pulo tangte la cleanliness drive mate la pangthir asai kedeng pon la nangsot. Lasi labangso akenangsot ajoksi pini ladak Hidipi Boyar Committee along tame, che Boyar angkang tame, ho high school pen chenglok ladak la Boyar angkang along tame ilitum ladak pangthir asai klemlo, ladak la KSA pen chenglok ladak Hidipi High School student atum cherapdunsi. Lasi laso pini labangso akam keklem abangke lake la pini klemchotji aphan kali, lake kapachitak mane publicity. Je lason kachepangthir asai abangke atok anu adim sitame along ti anuttin ta chinine lapen thu ahem anuttin sitame labangso akam klem nangji pu laso kapachitak pon aphan publicity lo. Lasi pini penang an student nangdun, laso ateng jongsi la student atum nangdun atum an sitame laso asai abang lason lason to kethan itum klem nangji, lake ahokpet pu jongsi la mena mena arong mena mena ahem ari chethan damlo pulote ansi ingdangpo. Lalo. Lasi laso asai kedeng ke lake hako pen ta do, Mahatma Gandhi ahut pen ta la Safai Abhiyan do, non abangke India Clean Mission pu lasonsi Modi sorkar pen kedeng ponlo. Lasi labangso along abang ilitum kadokave rat atum arti pidun nangji atheke lake rat akam pina, rat akam pulote annual lake unji kali, lake ilitum kadokave rat do-an ta ilitum jongsi hem hem ri ri edim eklong mane thengno no chepangthir leplo pulote kadokave ta ingthir. Ta chepangthir nangji pu Modi sorkar pen sitame la Modi pen sitame la Mann Ki Baat along le aru than pu sitame laso alam abang jongsi la rat atum ardi pipedet pulote laso akam kechunche. Lalo isi abangke ako isi abangke lalo, je non ladak non ini atum along la drug labangso ahormu theno, ahormu lo lake monit atum ahormu thenei lo. Labangso drug ta kadokave, labangso drug keningjedetji aphan ta kadokave chelok tok pen tonai thak nai lahai ta itum chinghan chimum longlo. Lasi labangso kachethang kachimum along tame la asar atum, alhi atum ba kethekser keleser atum nangkethan lake ahokpet pu jongsi la kadokave ardi piponlo pulote labangso drug, labangso kapavirdet aphan tame chunji. Lasi la kadokave hamphang hamchong along kedo-an setame ilitum kadokave la sorkar pen scheme kedeng an, plan kedeng an, slogan kedeng an setame ilitum dengdun thek pulote, lasi ilitum det chingthurji, rat chingthurji, longri longpat nangji, dan kali. Lake lalo mo pen neli thanlo, la KSA Hidipi Head Branch pen labangso pangthir asai kedengpon lake mepiklo. Lahei mo aphrang setame la-anchot ta kalilang. Lahei ason kaprek kaprek kedengpon neli dolang setame mo neli thanlo. Je la pini abang ke India Clean Mission mane la chepangthir nangji pu asai dengponlo. Laso angbong tame la chingki-e nangji asai ta la Timon Tupin pangthir nangji aphan chingki-e asai ta dengpon nanglang. La-anchot ta kalilang. Student atum jongsi la quality education long nangji pulo tangte la KSA atum abang jongsi ardi pinangji, laso ardi pinangji ke lalo je la